Kün şerifeñiz hayırlı olsun! Bugün avgustnıñ sekizi, bazarertesi ve Qırım işğaliniñ 893-nci künü. Efirde Zaman. Rusiye Qırımğa qoşma arbiy tehnikanı ketirdi. Yerli sakinlerniñ sözlerine köre, tehnika Keriç parom keçitinden ketirildi. Rusiye Federatsiyasınıñ Silâlı quvetleriniñ büyük arabalar kolonnası şeerden keçti. Şaatlarnıñ aytqanlarına köre, yarımadanıñ bir qaç regionında blokpostlar tiklenildi. Rusiye arbiyleri işğal etilgen Qırım ile memuriy sıñırı yanında yerleşti. Ukraina sıñırcılarınıñ malümatına köre, sıñırda tahminen bir kilometr yükseklikte Rusiye Silâlı quvetleriniñ sekiz Mi-sekiz vertolötları uça edi. İşğalciler pozitsiyasına arbiy tehnikanı ketirildi. Bazar künü saba erte Rusiye tarafı belgisiz sebepler ile İnsan ve maşinalarnıñ keçirilmesini toqtattı. Şimdi Kalançak bütünley blok etildi, Çaplınkada ise tek Qırım tarafına keçmege mümkün. Rusiye akimiyeti vaziyetni izaatlamay, Ukraina arbiy mütehassısları ise vaziyetni ögrene. Yaqında qamaçav aktsiyasınıñ yolbaşçısı Lenur İslâmov sıñırda olğan vaziyetni açıqladı. Видно, как поднимаются в воздух вертолеты и опускаются. Вот это вот видно. То есть они отрабатывают какую-то высадку десанта или, или что-то еще, но прямо отрабатывают прямо вблизи непосредственно от Минмежи с Крымом. Это, это случилось прямо рано с утра, и когда, когда уже мы поняли, что это происходит, мы услышали, что щелчки пошли автоматные, это слышно было и поэтому мы поняли, что что-то происходит. Здесь, здесь все военные тоже приведены все в боевую готовность, насколько мы понимаем уже тоже. Те учения вот прям как сейчас, так первый раз мы такие наблюдаем здесь. Bazar künü işğal etilgen Qırım ile memuriy sıñırında yüzlernen insanlarnı yarımadağa keçirmediler. İçtimaiy ağ qullanıcıları şunı bildireler ki, böyle alğa insanlar apansızdan qalğanları içün şaşmaladı. Rusiye gümrük hızmeti saba saat beşten çalışmay edi. İnsanlar ayaqta sekiz saat turdı. Olar ne Qırımğa kirip olamadılar, ne de keri qaytıp olamadılar, çünki Novoalekseyevkadan tren biletleri yoq edi. Bir qaç saatten soñ Çongarğa kirişni açtılar. Turistler keçüv noqtasından keçkende qalabalıq peyda oldı. Bir qaç saat açıq küneşte turğan açuvlı insanlar kamerağa menfiy yanaştı. Jurnalistlerniñ birisine kamerasını sındırmağa istediler. Bazıları insanlarnıñ memuriy sıñırından yaramay keçmesi içün Ukraina tarafını qabaatladı. Это 15 минут и прошли все. 15 Такое минут. количество Это же людей. количество людей прошло за 15 минут. И здесь два И мы часа здесь стоим стоим. два часа уже. И детей вне очереди провели, никто не против. Но надо же организовать как положено труд, а не позориться. Стыдно просто за Украину. Берите свою пластмасску А как вы отсюда, вам сказали. Идите в другой бок поснимайте, там где-то, идите Одесса отсюда. никак... Пластмасску в натуре, я Как думаю, вас ее зовут? разобьем. Девушка, давайте собирайте манатки свои, идите снимайте в другое место. Девушка, вот хорошо, что здесь забор. Я найду ваш канал. и вы Qırım şarqınıñ plâjlarından tonnalarnen ölü balıq çıqarıla. Teşkerüvler neticesinde Mısovое köyü ve Şçolkino plâjlarında deñiz suvunda zararlı maddeler belgilendi. Plâjlarda yarımadağa yasaq etildi ve olarda yasaq etildi. Yerli memuriyetinde bildirgenlerine köre, balıqnıñ ölümi adiy şey, çünki deñiz pek qızğanı sebebinden kislorod seviyesi tüşe. Onıñ içün balıq boğulıp yalığa kele. Bazar künü Suvdağ rayonınıñ Voron köyünde köydeşler körüşüvi keçti. Körüşüvde insanlar samimiy laqırdılar ve sürgünlikten evel köydeşleriniñ ayatı aqqında hatırlavlardan ğayrı bugünki künniñ vaziyetini, til ve medeniyetimizniñ saqlanılmasını muzakere etti. Köydeşler sürgünlikte elâk olğan insanları ve qanunsız şekilde serbestlikten marum etilgen vatandaşlarımıznıñ azat etilüvi içün dua oqudı. İstanbulnıñ Yeni Kapı rayonında büyük miting keçti. Prezident Erdoğannıñ demokratiyağa qol tutmaq ve devlet avdarılmasınıñ ıntıluvını takbih etmek teşebbüsine biñlerce insanlar toplaştı. Mitingte Milletlerniñ demokratik fırqasından ğayrı episi muhalif fırqaları iştirak etti. Demokratik fırqanıñ azalarını mitingke davet etmediler, akimiyet olarnı Kurdistannıñ yasaq etilgen İş fırqasınıñ alâqa olğanında qabaatlay. Hatırlatam, Ğarp kütleviy yaqalanuvlar içün Erdoğannıñ rejimini tenqit ete. 15 Temmuzda esaret ve zillet qabul etmeyeceğinizi. Namlulara göğsünüzü dayayarak, tankların önüne yatarak, uçaklara ve helikopterlere dahi hamleler yaparak bilfiil gösterdiniz. Hani ne diyor İstiklal Marşımızda? Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Avrupa Birliği'nde idam yokmuş. Konseyde yokmuş. Şurada yokmuş, burada yokmuş. Amerika'da var. Büyük bir çoğunluğunda var. Japonya'da var. Çin'de var. Bugün dünyanın büyük bir çoğunluğunda var. Onlarda olunca oluyor da gerekirse burada zaten 84'e kadar vardı. Ondan sonra kaldırıldı. Bu millet egemenlik kayıtsız şartsız milletin olduğuna göre eğer böyle bir kararı veriyorsa öyle zannediyorum ki siyasi partiler de bu karara uyacaktır. Rusiye sportçuları Rio-de-Janeyroğa barmaycaqlar. Halqara Paralimpik komiteti Rusiyeniñ azalığını toqtattı. Teşkilâtta bildireler, Soçide Olimpiada vaqtında sportçularnıñ probaları deñiştirilgen edi. Buña isbat bar, yaqın vaqıtta olarnı yañıdan teşkerecekler. Komitette bildireler, Rusiyede dopingge qarşı sisteması tolusınen yalan ve qabarcılıq esasında qurulğan. Это очевидно, что Паралимпийский комитет России не способен гарантировать соблюдение антидопинговых правил, установленных Всемирным антидопинговым агентством. И это значит, что он не может полностью исполнять свои обязанности члена Международного паралимпийского комитета. В связи с этим управляющий орган Международного паралимпийского комитета принял решение исключить Паралимпийский комитет России из своего состава. Bu ise soñki haberimiz edi. ATR ile oluñız. Körüşmek üzre.